Kapé kapé régam aidung ai. Ngo médung nolu aidupé. Ngo sin aila dung. Oke, silok ngo ajukané ngoluk Mising Experiment Group dok ager tarung okai idung émda okole idusong. Gípínggé ngo léngkanyé. Pila ngok anu video sopé nolum ngo appíng kumríksudung. Oke. Video so kalangka, video gípínggela odokké agom apiroko sin lupadam dung, édém sin luté, édém sin lutat nolu tatlangka. Ngo gupak gíbomdak okole idusong. Bolo okkomé idusong ka. Katoka guys, Yumrangra sé, ajukané ngoluk group sé, Mising Experiment Party sé. Experiment par okkomé ipom nama idusong kapolai. Igo to okkom ipom na idung accha nolte. Na, na, tale to ukum ko bonai pam na. Ukum ko bonai pam na, bonai dubon na. Bonai dubon. Audience é duma ma bidung. Émpé. Comment pura comment box lo bingga dung, isu tala ukum ko bonai pai lagi émdung, odok lega achu kosto lagla bonai la. Oh, ukum jom bonai gel oko experiment ni no. Yuma yumbung 24 hours challenge. Mane talot duye mane, yesi tai enam donam sinam, apur 24 ghonta taleng oto. Accha. Odok experience dém kain na ngolu na. 24 ghonta ngolu isi taleng kolo. Amobom tuing kumapé dula ene dula mak. Édé bona ngolu experiment dé. Tollung ebon tayé dém gom. Yesi dém tong si ebon. Yesi dém sili mo taleng to kasi pai bon. Elira gom tala kintu ginam kama bo. Sekai gin kam gom mulo mane bí ngoluk competition dokké bí gilene ko mane bí ngoluk challenging to dumun ma bo. To group ko duye. To group ara do 24 ghonta control sul dula pai na. Ako tayé dé measure mulo gom namsuye tu. Ako na ma tayé dé measure pé lagi ma control sul dula pai kai out of control. Control atan ma amul bí giye ku odokké bí mane ngoluk participant do dumun ma. Odok lega ngen. Aidung baru ada accha. Tale dokké elingnam bebosta kapé kapé yen nolu ilabo pena. Talok tungkoi tula yen opai yen. Oke. Experiment bhai. Bí upak bím tatke haba dil complete yen oke dilo duyen tatke popé. Igo lo luguto accha. Complete dém siyum target dém latung. Kintu yumai rok kapo pain na. Complete line complete line kintu siyum complete mel siyumai duye. Émpé. Oke, yampo complete mel yampo nyum duye. Mane time dé ngolukké schedule bona. Accha, édém kom akoné comment la tatkum nolu aro pé 24 ghonta gi ma pé duto lang amna lukupé odok bebosta amno kap léngkanyé kon. Anné comment ipasong, roast ipasong, Mising Experiment bí bulum care ma kintu roast inné kain dung amda kanyam ko. Ngo édém bulum baru kobor padung ami lok kangkum amda komin roast émil lo ngom roast langka kintu ngok family lo pé gama pé. Oke ngom iki porok mensarung okko émna lo roast di dém ngolu dung, especially ekai ngom roast dung bolo. Ngom okko émna iki porok mensarung sibe sika dém no appíng émna lolai. Kintu ngok family lo pain gitela individual agomon lupa lagi mai. Kintu aima Mising Experiment ba joko direct lubidung dom kan tani hekomé dakom ukum no ganggel denan himmo dokom kadung. Amumpa baigam yupang nama ngo. Ado bong agom no. Roaster ki dok laga. Adarung mane roast dagom hai without permission individual agom lula use la agom dém mane. Em okkoi nama. Ngok video roast to okkoi nama. Ngok permission lagi ma. Permission layok. Iki porok pé ngom lula dung. Kintu ngok family lok gite ma ko. Kapéné YouTube industry lo ngo gal dung. Sekai mane ngok family sekai gama. Songku nama ngo atar gal dung. Iki porok lukam pé ngom ludung ngo ager dém kaluk soma mulo. Iki porok lukam pé luto ngom luto kintu ngok family gama pé. Question mark borti hoi ase. Na. Te tale te ekdom bulu upak homoi pumam bulukké bulu momangé émpi daggom baru. Ngo oko Experiment bhai ké agom dém talla ajjoko duk kasin. Buluk 10 jon capacity ukum song opak resang ké kangku poi yunkal ka poi bandor dém pé. Okolo ko resai aso. क्या चाहते हो? Guys, resa tong taleng khan. Oh, yun ka polai. Ngunye bola, ngun ma. Ngun ma bonam pidak baru. 10 jon ko dulai émdak. Nol po akom lutang nam pidak duren mai to. Ma, duren mai. Moja. Gorom din so gel yublai. Ngo finally talo resang ké ankal kabi dun na dei, guys. Nolukom, ha, pas, gorom din do gilang, ha, bojar rui ase, tum ali rui ase. Kanman ni em talo kanman nangka. Jeng tang kiri se nai. Pocho. Ami amilo guys, aropé doise aropé ngo upak buluk hade upak ké next content sok legang je ja jur mane jugar il dunam hade buluk age gera dungko sob ganam dém. Ngo méposul gatung émpia experiment baiké agom ko tatla sékai aima aimapé lutung émdo tatdak. Émpila édé aima ludakgom sin baru ukumna pímamíl aidak, ukumna píla lupamíl tani appíngé tension dak, émpila ajo bí jos lok aglí sal lutung, ém nolu aima méyoka. Ok, buluk gernam ager kírísém nolu aima émna médang mílo, orok nolu okoiko knowledge ko add bilangka, comment bilang. Experiment group sém nolu ajoko aguai jak émna métoka. Buluk aimanam kírídém, ikin manam kírídém nolu ajoko luyir bitoka. Orok émpé nolu angupé bulum lamtadém angulo bomna agomdém negative pé luyoka. Odai buluk okoi kírídém nolu positive pé bigela bulum motivate molangka. Orok guys, he video sém kal dumílo hok next do ngo roast né kírídok légapé video ko banaiye. Édé video dém gom no appíng kapé roaster kírídopé bilangka, bikhekhkoi roaster kírídé kapé kapé amém roast dang, kapé roast pain, édém bulum ngo ajoko gaiye, édém bulum ngok palor pora, orok aimang gom sin nolu ngom luyirang ngom sin, ngo idokom aiman kírídém ngo guide kol ge, so, ngo video sém silo sokgolom mépodubo.